Сывлӑх сунатӑп сире пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӗн тӗп темисем ҫапларах. Республикӑра ҫӗнӗ промышленноҫ производстви хута кайрӗ. Инвесторсен йышӗнче Раҫҫейри сумлӑ бизнесменсем. Чӑвашра та пӗтӗм Раҫҫейри пекех политика репрессийӗсенче шар курнисене асӑнмалли куна палӑртрӗҫ. Тӑван чӗлхепе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явма чӑваш ӑсчахӗсем Иван Моторин премьера хӑйсем патне чӗнчӗҫ. Ҫӗнӗ производство хута кайни республика бюджетне яланах ырӑ витӗм кӳрет. Ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленни вырӑнти пурнӑҫа та ҫӗнӗ варкӑш кӗртет. Паян правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Ене сумлӑ инвестици хывакан бизнесменсене йышӑнчӗ. Ҫар промышленноҫ банкӗ кредит организацийӗ. Унӑн витӗмӗ Раҫҫейпех саланнӑ, алӑ подразделени таранах ҫӗршывӗпе. Ют ҫӗршывсенчен кӳрсе килнӗ таварсене хамӑрӑннисемпе ылмаштармалли хӑватсене те ҫак банк укҫан пулӑшать. Унӑн директорсен канашӗн председателӗпе Юрий Колтокпа Михаил Игнатьев питӗ ӑшпиллӗн калаҫса малашнехи пӗрлехи ӗҫсене сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта клинкерлӗ фасадлӑ плитка кӑларакан завода Инвестици хывса хута яма пултарнӑ банкпа ҫыхӑнусем татах ҫирӗпленӗҫ-ха. Хӑна Михаил Игнатьев республикӑна аталанма ӳсӗмлӗ тӑрӑшнине палӑртрӗ. Бизнеса йӗркелеме тивӗҫлӗ условисем туса панӑшӑн тав турӗ. Ҫапла, паян Ҫӗнӗ Шупашкарта клинкерлӗ плитка кӑларакан завод хута кайрӗ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ҫак инвестици проекчӗ Чӑваш Ен экономикин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывасса шанаҫҫӗ. Вӑл ҫуркунне туллин ӗҫлесе кайсан унта 500 ӗҫ вырӑнӗ пулать. Проект ҫулталӑкра 600 миллион тенкӗ услам пама пуҫламалла. Халӗ республикӑри строительствӑна ҫӗклеме ют ҫӗршывран илсе килнӗ материалсем кирлӗ пулмӗҫ. Вӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑларакан клинкерлӑ плитка, брусчатка тата кирпӗч улӑштарӗҫ. Строительство материалне Испанирен илсе килнӗ хатӗрпе кӑлараҫҫӗ. Унӑн пахалӑхне, производство йӗркине паян хакларӗҫ. Кӗске вӑхӑтра, ҫулталӑк хушшинче ҫак завода пирӗн Чӑваш Республикин предпринимателӗ Александр Краснов банкирсемпе пӗрле хута яма пултарчӗ. Паянхи куна эпир производствӑна куртӑмӑр, производствӑра ӑшӑ, ӗҫ условийӗсем питӗ лайӑх. Паянхи куна ҫак лини ҫинчен тухакан продукцине алӑпа тытса куртӑм эпӗ. Раҫҫей Федерацинче кун пек плитана кӑларакансем ҫук. Унччен ӑна илсе килнӗ Европа ҫӗршывӗсенчен. Малашне пирӗн Раҫҫей Федераци шайӗнче сутӑнать ҫак продукци. Завод директорӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак проекта хута яма инвесторсем вӑрах вӑхӑт шыранӑ. Ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче унти производство туллин ӗҫлесе каять. Раҫҫейри ытти регионсем те Чӑваш Енре кӑларакан материалсемпе паллашма, вӗсене туянма кӑмӑл тунӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи 27 пин тенкӗ. Ҫавӑнпа кунта хамӑр тӑрӑхри вӑй питти ҫынсем ҫеҫ мар, Украинӑран куҫса килнисем те вӑй хураҫҫӗ. Кунтах монолитран пухса хатӗрленӗ каркассем хатӗрлеҫҫӗ. Унпа усӑ курса ҫулталӑкра 120 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума пулӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн указӗпе республикӑн информаци политики тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ пулма Александр Иванова ҫирӗплетнӗ. Унччен ҫак ӗҫре тӑрӑшнӑ Валентина Андреевӑна вара отставкӑна ӑсатнӑ. Ҫӗнӗ министра республикӑра лайӑх пӗлеҫҫӗ. Журналистсем кӑна мар, ахаль ҫынсем те. Александр Степанович профессипе учитель, этем чунӗн инженерӗ теҫҫӗ халӑхра ытарлӑн ҫак ӗҫре тӑрӑшакан пирки. Апла пулсан массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫ-хӗлне йӗркелесе пыма пултарасси пирки иккӗленӳ те ҫук. Александр Ивановӑн ӗҫ биографийӗ пуян. Учительте те, шкул директорӗнче те, район шайӗнче ӗҫ тӑвакан влаҫ тытӑмӗнче те тӑрӑшнӑ вӑл. Пӗр сӑмахпа, ялан халӑх хушшинче. Александр Степанович Патшалӑх Канашӗнче те ӑнӑҫлӑ ӗҫлерӗ. Михаил Игнатьева Раҫҫей Президенчӗ республикӑна ертсе пыма шансан ӑна правительствӑн вице-премьерне ҫирӗплетрӗҫ. Информаци политики тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ӗҫӗнче Александр Иванов чӑваш журналистикине ҫӗнӗ аталану шайне ҫӗклессе шанатпӑр. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Халӑх пурнӑҫӗн тӑнӑҫлӑхӗ пирки паян терроризма тата экстремизма хирӗҫ кӗрешекен республика комиссийӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Терроризма хирӗҫ патшалӑхӑн ҫеҫ мар, обществӑн та кӗрешмелле. Хӑрушӑ инкеке пула айӑпсӑр ҫынсем сусӑрланаҫҫӗ, пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ. Специалистсем терроризмӑн виҫӗ тӗсне палӑртаҫҫӗ. Вӗсем политикӑпа, наци ыйтӑвӗпе тата тӗнпе ҫыхӑннисем. Чӑваш Ен ку енӗпе лӑпкӑ регион шутланать. Культура министрӗ Вадим Ефимов Чӑваш Енре ҫӗре яхӑн халӑх пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннине каларӗ. Туслӑха ҫирӗплетес тӗллевпе наци центрӗн ертӳҫисемпе тӗрлӗ тӗлпулусем, ҫавра сӗтелсем йӗркелеҫҫӗ. Ларура уйрӑмах ача-пӑча хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем чи пӗлтерӗшлисем тесе палӑртрӗҫ. Ҫамрӑк ӑру интернет ачисем пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Уҫлӑхра вара экстремистла материалсем, наркотик, психотроплӑ хутӑшсем сарнӑ тӗслӗхсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Интернетри тӗрлӗ субкультурӑсем те хӑш чухне сиен кӳме пултараҫҫӗ. Ачасен ӑсне арпаштаракан сайтсен ӗҫне чарни ҫителӗксӗр. Вӗсен урӑх ятпа тепӗр хут та уҫӑлма пултараҫҫӗ. Кунта ашшӗ-амӑшӗн пулӑшӑвӗ те кирлех. Ҫамрӑк ӑрӑва каникул вӑхӑтӗнче ӗҫе явӑҫтарни, вӗсен хушшинче тӗрлӗ мероприятисемпе конкурссем йӗркелени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Усал шухӑшлӑ пулма тата хура ӗҫсем патне туртӑнма вӗсен вӑхӑт пулмалла мар. Кунта ҫыхӑну тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Хаҫат-журналта тата телевиденипе терроризма тата экстремизма хирӗҫ статьясемпе видеороликсем вырнаҫтарни яш-кӗрӗме тӗрӗс мар ҫултан пӑрма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗ Раҫҫей историйӗшӗн салхуллӑ кунсенчен пӗри. Кашни ҫул ҫак кун политика репрессийӗсенче шар курнисене, пуҫ янӑ тӑванӗсене асӑнма пинӗ-пинӗпех ҫывӑх ҫыннисен палӑкӗсен умӗнче пухӑнаҫҫӗ. Вӗсен ячӗпе ҫурта ҫутаҫҫӗ. Шупашкарта та айӑпсӑр вилнисене асӑнса тунӑ палӑк умӗнче паян митинг иртрӗ. Пӗтӗм Совет Союзӗпе Сталин вӑхӑтӗнче 40 миллиона яхӑн ҫынна политика тӑшманӗсем тесе айӑпланӑ. Миҫе ҫын концлагерьсемпе тӗрмесенче асапланнине, миҫе ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнине халӗ те никам та уҫӑмлӑн татса калаймасть. Чӑваш Енре репрессисенче 50 000 ытла ҫын шар курнӑ. Вӗсем хушшинче Николай Туктаровӑн ашшӗ. Мана тин только тавӑрнӑ, только ҫавӑнпа вӑл питӗ пысӑк специалист пулнӑ. Во всех областях мӗн кӑна туман ӗҫе пулман пуль унӑн. Война пуҫланас умӗн Финлянди войны Финлянди войны пуҫланас умӗн вӑл унта пулнӑ. Железная дорога тунӑ пулнӑ. Халӑх ӗҫленӗ, вилекенсен нумай пулнӑ. Манӑн атте в основном обеспечить тунӑ инструментсемпе кирка, лопата, пила, касмалли унта тем те тунӑ. Хӑй валли палатка туса хунӑ, хутмалли кӑмака туса хунӑ. Вутӑ хутмалли нумай, ҫавӑнта ӗҫлесе хӑйне ӑшӑтса сывӑ пулса юлнӑ. Паянхи куна Шупашкарта репресси асапӗсем витӗр тухнӑ 460 ҫын пурӑнать. Вилнисене асӑнса политика репрессисенче шар курнисен тата инваличӗсен общество организацийӗ вӗсем пирки кӗнеке те кӑларнӑ. Кашни ҫул репрессисенче нушаланса сывӑ юлнисен шучӗ сахаллансах пырать. Анчах та Богдан Хмельницкий масарне вилнисен тӑванӗсем килме пӑрахмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Евгений Анисимов. Юратнӑ хуламӑрти общество автотранспорчӗн чарӑну вырӑнӗсене чӑвашла ҫырса палӑртнине пӑрахӑҫланӑшӑн Шупашкарта пурӑнакансем питӗ пӑшӑрханчӗҫ. Ҫакӑн пирки Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче ӑслӑлӑх канашӗнче те калаҫрӗҫ. Унта чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ ытти ҫивӗч ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн республикӑра чӑвашлӑх ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч тӑрать. Хутран-ситрен ҫӗнӗ саккунсен йӗркине пӑхӑнса хӑш-пӗр наци ыйтӑвӗсем ҫука юлаҫҫӗ. Пӗр кӗтесре «Эпир чӑвашсем, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшар» тесе кӑшкӑрнӑ ҫӗртрех тепӗр кӗтесре ята яраҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ҫакӑн евӗр пӑтӑрмахсем пулмалла мар пирки каларӗ. Унсӑр пуҫне нумай пулмасть кӑна Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче юлашки вӑхӑтра ҫивӗч тӑракан чӑвашлӑх ыйтӑвӗсене тишкерчӗҫ. Нумайӑшне общество транспорчӗн чарӑну вырӑнӗсем вырӑсла кӑна пулни пӑшӑрхантарчӗ. Кун пек йӑла тӑван чӗлхе манӑҫа тухнине кӑтартать. Анчах начаррисӗр пуҫне ыррине те асӑнчӗҫ. Фразеологи словарӗ кӗҫех кашни патне ҫитӗ тата чӑвашла ҫичӗ томлӑ ӑнлантару словарӗн пӗрремӗш кӑларӑмӗ ҫутта тухӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн пуҫлӑхӗ Юрий Исаев пӗлтернӗ тӑрӑх, хулари транспорт чарӑнӑвӗн вырӑнӗсен ячӗсене вырӑсла кӑна мар, чӑвашла та ҫырсан тавралӑх илемлӗ тата кӑмӑллӑрах пулать. Ҫакӑн пирки чӗлхесен саккунӗнче те палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра чарӑну вырӑнӗсене пирӗн чӗлхепе ҫыртарӗҫ. Малалла ҫак ыйтӑва Чӑваш патшалӑх канашӗвӗ йӗркелесе тӗрӗслесе тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова. Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ ҫывӑх вӑхӑтра пуйӑспа ҫула тухакансене меллӗрех условисем туса парас тӗллевпе хӑш-пӗр ырӑ кӑмӑллӑ ӗҫсем пурнӑҫласшӑн. Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче шкул ачисем кӗркуннехи каникула каяҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кану кунӗсем те ҫак вӑхӑтлӑ лекеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ Шупашкартан Мускава ятарласа хушма рейссем йӗркелеҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен чӳк уйӑхӗн 5-мӗшчен пассажир пуйӑсӗсем Шупашкартан Мускава тата каялла икшер хут рейс тӑвӗҫ. Хушма рейссем тӗп хулана ҫӗрле тухаҫҫӗ. Вӑхӑчӗ пирки тӗплӗнрех чукун ҫул вокзалӗсенче тата интернетра пӗлме пулать. Билет хакӗсем хакланмӗҫ, туянма майлӑ пулӗҫ. Раҫҫей Перекет банкӗ хӑйӗн клиенчӗсене ҫулталӑк пӗр чӑрмавсӑр пурӑнма парнелерӗ. Ҫак хӑйне евӗрлӗ акци Чӑваш Енре ҫеҫ иртет. Унӑн ҫӗнтерӳҫи пулассине мӗн тумалла-ха? Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе халех сывпуллашмастӑп-ха. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн эфира тӗплӗ калаҫу программа тухать. Владимир Васильев профессор сире Беларуҫ чӑвашсем патне кайса килни ҫинчен каласа парӗ. Раҫҫей Перекет банкӗ йӗркеленӗ ҫулталӑк пӗр чӑрмавсӑр акци авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче старт илнӗ. Унта хутшӑнас тесен коммуналлӑ тата ҫыхӑну пулӑшӑвӗсене банкомат е интернет урлӑ Сбербанк онлайна кӗрсе тӳлемелле. Ун хыҫҫӑн тӳленӗ квитанцин номерне банк сайтне кӗрсе регистрацилемелле. Акцин пӗрремӗш тапхӑрӗ иртнӗ ӗнтӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ чаплӑ лару-тӑрура иртрӗ. Тӗп парнене Шупашкар хулинче пурӑнакан Анжелика Быкова тивӗҫрӗ. Вӑл ҫулталӑк пӗр чӑрмавсӑр акци пирки коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлекен квитанцире вуласа пӗлнӗ. Анжелика тӗп парнене 55 000 тенке ҫӗнсе илчӗ. Укҫа-тенке вара Раҫҫей Перекет банкӗ акци ҫӗнтерӳҫисен счечӗсем ҫине тӳрех куҫарнӑ. Хӑйсен клиенчӗсемпе ҫывӑхрах паллашас тесе телейлӗскерсене Шупашкарти Перекет банкӗн уйрӑмне чӗнсе илчӗҫ. Ҫак сертификатсем вара вӗсене паянхи савӑнӑҫлӑ пулӑма аса илтерӗҫ. Ҫулталӑк пӗр чӑрмавсӑр акцие хутшӑнакансем чылайӑн пулнӑ. Тата тепӗр сакӑр телейлӗскер вара 2500 тенкӗ ҫӗнсе илме пултарнӑ. Сирӗн кӑмӑл пур пулсан акцие эсир те хутшӑнма пултаратӑр. Унӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнче старт илнӗ. Чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вара пӗтӗмлетӳсене тӑвӗҫ. Раҫҫей Перекет банкӗ ҫитес ҫул та хӑйӗн клиенчӗсене кунашкал мероприятисемпе тата парнесемпе савӑнтарасса пӗр иккӗленмесӗр шантарчӗ.